kadar kocaman da antenleri. Pardon. Ne kadar kocaman da boynuzları. Uyan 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 uyan. Dünya bize bugün hadi kalkın gidin diyor. Eyvah, burayı da kapatmalar lazım. Bak su basmış burayı. Burada yol üstünde böyle durma noktaları oluyor. Viewpoint. Türkiye'de de var çoğu yerde gerçi de. Neyi görüyoruz buradan? Şöyle aşağıya bakıp okyanusu, kayaları ve sahile bir bakış atıyoruz. Bunlar erk. Nasıl da rahat, nasıl sallana sallana geçiyor. Koptu. Korktu. Dur geçtik. Redwood National Park'a da bir giriş yaptık. Kaliforniya'daki ilk National Park'ımız. Ama stamp alamadık henüz. Gidip alacağız onu. Kapalıydı Visitor Center. Öbür tarafta Salı'dan Perşembe'ye miydi? Salı Cuma. Oraya gidiyoruz şimdi. Zaten gidecektik yolumuzun üstünde. Bir de oraya bakacağız. Ama buraya gelmekle de elkleri görmüş olduk. Ne kadar kocaman da antenleri. Pardon. Ne kadar kocaman da boynuzları. Çok güzeldi. Kocaman boynuzları vardı. Anten diye boynuzlar. Ama anten gibi boynuzlar. Çok güzeller ya. Sherlock sen ne diyorsun bu antenli geyikler konusunda? Oğlum susadıysan gidip arkaya su içsen mi acaba? Kafamı alta sakladım, susamadım. Sadece dilimi dışarı çıkarıp fanları çalıştırıyorum diyor. Erklere bakın. Çok güzeller ya. Bugün son günü buranın. Yarın öbür gün kapalı. Çünkü Friday, Tuesday diyor. Tuesday, Friday demiyor. Hı? Hı hı. Redwood National Park'a geldiğimizin bir kanıtıdır. Bu da. Basmak istiyor musun? Hadi bugünkülerin ikisini de sen bas. Redwood National Park'a December 30'da giriş yapmış bulunuyoruz. Visitor Center'ların hepsinde bu şekilde detay anlatan yerler var. Duvarlarında da resimler var. Tarihini anlatıyorlar. Yaşayan yaratıkları anlatıyorlar. Vahşi hayatı anlatıyorlar. Eskiden buralarda ne olmuş onları anlatıyorlar. Başlangıcının bilinmediği bir zamandan beri bu Redwood ormanları Yurok, Tolowa ve Huachuca insanları tarafından kullanılıyormuş. 1800'lerin başında bu logging yani kerestecilik başladığı zaman deliler gibi herkes ormanları kesmeye başlamış. Devlet bu işe el koyarak koruma altına almış ormanların bir kısmını ve 1872'de ilk Amerika'nın National Park'ı Yellowstone kurulmuş. Burada da bir yığın alan kontrol altında tutulmuş. Hadi ayı boku görmek ister misin? Ayıdan kork, bokundan kork olayı var ya, bu boku. Bu kafatası. Şu ayının ayakları. Bu da ayının kürkü. Siyah ayılar en korkunç ayılardan biri. Ağızda duruyor öylece.
National Park'ın haritası var. Biz nereden geldik? Şuradan geldik. Pardon. Ben buradan geldik. Yüzden geldik. Geldik. Buradayız. Arada da şuraya girdik. Şurada elkleri gördük. Biz buradan Highway 101'ı kullanıp gideceğiz. Yukarıdaki ormanın içinden gitmeyeceğiz yani. Şu anda Kaliforniya'da Yurok Kızılderililerin olduğu reservation'ın ön tarafındaki sahildeyiz. Arkamız Redwood National Park. Buradaki şu ıslaklık alanı görüyorsunuz. Bunun ön tarafı şu anda saat 2:30. Tide'ın yani gelgitin en düşük olduğu zaman oraya kadar çekilmiş durumda su. En yüksek olduğu zaman akşamüstü saat 7 olacakmış. O zaman şurada bizim bulunduğumuz yere kadar gelecek. Bir de burası çok düz bir alan da değil. Bayağı derin olarak gelecek yere. Arkamızda da ziyaretçi merkezi var. Sahil tabii ki gene göz alabildiğine o tarafa. Ve göz alabildiğine bu tarafa gidiyor. Şu anda California Condor denen kuşun resminin önünde oturuyor. Tam kafasında onun da kafası var. Yaklaşık olarak 3 metre bir kanat açıklığı ve uzunluğu da yani kafasından kuyruğunun ucuna uzunluğu da 140 santimetre civarındaymış. 7 ile 10,5 kilogram arasında oluyormuş. 60 yıl civarında da yaşadığı tahmin ediliyormuş. Şurada da kafası görünüyor. 3 metre kanat açıklığı. Acaba görebilecek miyiz? California Condor. Redwood National Park'ın bir ziyaretçi merkezinde dahayız. Burası Chapek-O-Ketop Stone Lagoon in Humboldt Lagoon State Park. Hi. Hi. Yurok is the people, and the original name of this place is Chapek-Akita. Chapek-O-Ketop. Akita. Akita. There you go. Yurok's a bit of a mouthful at times. I don't expect everyone to get it immediately. But it means the lagoon of the village Chapek. Buraya böyle küçük bir müzecik de yapmışlar. Bunlar onların balık yakalamak için kullandıkları ağlar. Neden yapıyorlar bilmiyorum. Bu da o ağları örmek için kullandıkları iyi. Burada zamanında kullandıkları araç gereçler, taşlar var. O deminki kuşun tüyü bak. Ne kadar kocaman. California Condor. Condor akbaba mı? Bu arada burada biz şunu gördük. Diğerlerini henüz görmedik ama her an görebiliriz. Bu arada Şunu gördük. ama burada görmedik. Burada görmedik. Evet ama Bunu görmeyelim. bu normal şey değil, onu gördük. Bunu da görmeyelim. Bobcat görmedik. Evet, yukarıda da bir tane keyget dedikleri şey var, dağ aslanı. Onu da görmedik. Ama şunu görmeyi çok isterdim. Haluk Yurok kabilelerinin köylerine bakıyor karşıda. Burası göl ya da lagoon adı veriliyor ama denizden bir parça. Deniz yükseldiği zaman bu tarafa geliyor su. Etrafında köyleri varmış onların, Yurok kabilelerinin. State Park olarak da burası onlardan kiralanmış. Built this rig with my own two hands, roaming across these promised lands, from the Turkish coast to the USA, making memories along the way. They call us Kaylak Ihtiyar, living life out on the boulevard. Yeah, living life out on the boulevard. Bugün ekmek balığı günü. Sizin oralarda bunu ne diyorlar? Yumurtalı ekmek mi? Ya da daha başka bir adı var mı? Yorumlara yazın lütfen. Manzaramız böyle. Trinidad'dayız. Pasifik Okyanusu'nda bir körfezle denize bakarak ekmek balığı yapıyoruz. Balık yoksa ekmek balığı var.
Az önce karşıda kahvaltı ettiğimiz şu son evin önüydü. Yere bir de bu taraftan bakıyoruz. Burası gerçekten küçücük bir köy. Ama bir köyün evine bakın. 311 nüfusu buranın. Şurada aşağıda balıkçılar için iskeleler var. Kanoya binenler. 311 nüfus. Şaka gibi değil mi? O tepeye karşıya tırmanınca burada bir tane tarihi taş haç varmış. 9 Haziran 1775'te buraya koyulmuş. Humboldt'un Kadınlar Kulübü tarafından 1913'te yenilenmiş. Şu kadarcık ama kısacık bir yol yürüdük ve buraya geldik. Böyle bir yer yapmışlar, buraya güverte gibi. Ve demek ki o sahil görünmüyor, açık deniz görünüyor buradan. Birileri demek ki denizden gelenler evlerini özledikleri zaman buraya gelip buradan böyle bakıyorlardı uzaklara. Bu tarihi bir fener. Ama artık tabi burada aşağıya indirmişler. Aşağıda kullanıyorlar. Normalde şurada tepedeymiş. Ama tepedeki fenere gidemedik biz bugün. Çünkü kapalıydı. Bu eskisi. Tarihi olanı. 1871 yılında buraya konmuş gemi kazaları oluyor etraftaki kayalarla diye. 1946'ya kadar çalışmış. 1946'da artık elektronik sistemler kullanılmaya başlayınca o ışığı yakmak yerine işte radarlar da kullanmaya başlamışlar. Ama hala fener ışıklarını yukarıdaki saçmaya devam ediyormuş. 20 mil öteye kadar da ışıkları görünebiliyormuş. Bu arada şuradaki arkadaş dün akşam da bizim yakınımızdaydı. O küçücük arabanın içinde jeneratör çalıştırıyor. Sanırım içinde ocak falan da var. Tepesinde bir baca var. Baca tutuyor. Çok enteresan bir şey. Az evvel şuranın en tepesine tırmandık. Karavan orada. Haluk dedi ben artık arabada kalayım. Sen Sherlock'a çıkar. Şimdi sıra Sherlock'ta. Buralarda şöyle bir şey söylüyorlar. Okyanusa asla arkanı dönme. Her an büyük bir dalga seni alıp götürebilir. Ben de şu anda arkamı döndüm okyanusa ama herhalde büyük bir dalga o kadar da gelmez diye düşünüyorum. They told us we were rookies. They claimed our time was done. Said we'd never make it before the setting sun. But dust just fuels our vision. These scars just mark our pride. The wind can't shake our mission. We ride with time and tide. They said you're just rookies. Karşıda deniz aslanları var. Maalesef objektifli bir fotoğraf makinemiz yok çünkü bozuldu. Dürbünümüz de yok ama almaya gidiyoruz. Ama onlar deniz aslanları. Burada böyle bir seyretme noktasındayız. Zaten bize neyi seyredeceğiz diye düşünüyorduk. Nehrin çıkışı. Suyun içinde de yüzüyorlar zaten. Flew our feet. Each stumble made us bolder. Each dawn brought strength so sweet. They said the world's too mighty. Our hour had passed by. Bugün Eureka'nın Eskişehir bölgesini geziyoruz. Şuraya baksanıza. Eskilerden kalma bir bina nasıl güzel, nasıl güzel. Ama özel bir kulübe verilmiş. Girmek ve gezmek yasakmış. Sadece kulüp üyelerine izin veriyorlar. Bu ev Carson ailesine aitmiş. 1889'da yapılmış. Ve daha sonra bu Carson ailesinin babası oğlu evlenirken oğluna bu evi yaptırmış. Hediye olarak. Evlilik hediyesi. Birazcık zıt bir renkte olsun diye de bunu pembeye boyamışlar. Karşıdaki çok koyu renk diye. İnanılır gibi değiller. Yani hala yaşıyorlar. Yaşayanlar da güzel yaşatıyorlar. Süslü süslü. Baksanıza şu eve ya. Kimler yaşadı acaba buralarda? Kimler yaptı acaba daha doğrusu bu evleri?
Yaşamak değil, şu anda da hala yaşıyorlar çünkü. Ama kim inşa etti böyle bir evi? Bu kadar süslü, püslü, havalı. Şu anda otel olmuş. En azından daha çok kişi yaşayabiliyor artık. Bacaları hep dışında evin. Şömineler o tarafta. Burası da Carson Block diye geçiyor. Büyük bir ihtimal o deminki evlerin sahibi olan adamın çalıştığı yeri, iş yeri, oteli vesaire bir şeysiydi yani. Şurası opera arası. Çok güzel sokak resimleri var. Buradan gidelim mi? Şu öbür taraftan geçelim. Öbür tarafta, evet burada çöpler var ama öbür tarafta çok güzel sokak resimleri vardı. Baksana çöplerin olduğu yeri bile nasıl güzel boyamışlar. Nasıl canlı resimler. Şu binanın güzelliğine bakar mısınız? İkisi de birbirinden güzel aslında. Şöyle çekelim. Bayağı güzel. İnsanın karavanının olması çok güzel bir şey değil mi ya? Yağmur yağınca hemen koşuyor geliyor. Tam gezerken birdenbire yağmur başladı. Koştur koştur karavana geldik. Biz şimdi burada bir çay kahve içeriz. Bir şeyler yaparız, oyalanırız. Yağmur döner. Sonra çıkarız, çekime devam ederiz. Demek ki Ve gezme. Yani. Evet tabii ki. Hadi gel. Yok o şöyle oluyordu. Aşkım çay yapalım mı? Yapalım. İyi hadi yap. Evreka evreka. Biraz yürüyüş sahilde iyidir. Eureka. Chocolate Factory. Chocolate Factory'ye gidecek miyiz? Wow, çikolata fabrikasının içini görebiliyoruz buradan. Gümüşken köpük kokuyor. Hı? Chocolate Factory'nin içindeyiz şu anda. Birazdan sıcak çikolata ve kahve içeceğiz. Hazırlanıyor, bekliyoruz. Benim sıcak çikolatam ve Haluk'un mokkası geldi. Herkesin boyutuna göre fincanı. Of çok fena sağanak yağmur yağıyor. Rüzgar var. Araba da sallanıyor. Ama neyse ki dostlarımızla beraberiz. Onları seyrediyoruz. Yoksa dışarı da çıkamıyoruz. Arabanın içi de nasıl dağınık, nasıl dağınık. Haluk tabii ki her zamanki köşesinde kahve içiyor. Bitmedi buraların fırtları. Aa bir dakika bu ne? Biz onları seyrederken onlar da bizi seyrediyormuş. Hiç beklemiyordum. Ben de hiç beklemiyordum. Bugün yine gökkuşağıyla uyandık. İnşallah gökkuşağı kadar güzel bir gün olur. Böyle gidiyor şehre doğru. Neredeyiz? Costco'da. Costco'lar pek karavan dostu değildir ama burası seviyor ve izin veriyor. Biz varız. Bizim karşımızda birisi daha var. Birkaç gündür buralardayız çünkü çok yağmur ve fırtına vardı. Biz de ormanın içine gideceğiz. Avenue of Giants diyorlar. Büyük, çok büyük ağaçların olduğu bir yoldan geçeceğiz. Epeyce uzun, 80 mil civarında zannediyorum. Ve herkes dedi ki gitmeyin oradan. Yağmur fırtına varken ağaçlarda devrilmeler olabiliyor. O yüzden bekliyoruz. Yağmur geçmiş bugün. Gökkuşağı görünüyor. Artık gidebiliriz. Aşkım.
Uyan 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 uyan. Dünya bize bugün hadi kalkın gidin diyor. Dışarıda gökkuşağı var. Çok güzel. Üstelik güneş de var. Panellerimiz de doluyor. Üstelik yolda bir tane gelirken peni buldum. Demek ki artık gidebiliriz. Ne yaparsak ne yapalım? Penimizi aldık. Gidebiliriz. Şimdi Humboldt Redwood State Park'ın yanında bir Vista Point'teyiz. Vista Point dedikleri şöyle bir yer. İşte buradan böyle bir manzaraya bakabiliyorsunuz. Arada ufak boşluklar yapıyorlar. Ama esas olan biz şimdi şu üstteki işaretin olduğu yerdeyiz ve birazdan Avenue of the Giants dedikleri şu siyah yola gireceğiz. O siyah yolun oradan geçtikten sonra komple buradan böyle aşağıya kadar ineceğiz, şuraya kadar. Ve şurada tamamlanacak tur. Ama bu yol bütün Redwood State Park'taki ya da Humboldt Redwood State Park'taki büyük devasa sekoya ağaçlarının arasından geçiyor. Hep birlikte onları göreceğiz. Şu anda Vista Point'ten ya da nehri gördüğümüz noktadan ve size az evvel görüntülerini gösterdiğim haritanın olduğu yerden çıktık. Çıkamadık. Çıkacağız inşallah hayırlısıyla. Avenue of Giants Humboldt Redwood State Park'ta Redwood'ların en yüksek, en büyük göründükleri bir alan. Devasa ağaçlar var. Dünyanın en büyük, en uzun ağaçları, en geniş ağaçları burada. Hatta bir tane videosunu çekmişler, dün gördük. Dünyanın en uzun, en geniş ağacıymış ama yerini saklıyorlarmış çünkü insanlar zarar verirler diye. Evet, burada da zarar verebiliyorlar. Immortal ne demekti? Ölümsüz. Yolumuzun üstünde bir tane de Immortal ağaç varmış. Bu arada bu Redwood'ların yaşama zamanları çok fazla. Yani ortalama ömürleri 500-700 yıl olmakla beraber yaklaşık olarak 4000 yıl yaşayanlardan bile bahsediyorlar. Yani Mısır piramitlerinden bile önce. Tam bir şey değiller, Göbekli Tepe değiller ama yani Mısır piramitleri de böyle değil. Göbekli Tepe taş. Bu ağaç. Canlı. Tamam, uçuyor. Mısır piramitleri de taş zaten. Hani onlardan bile önceden yaşayan ağaçlar varmış burada. Ama Göbekli Tepe'den değil. Yürüyüş yolları da var buralarda aslında ama daha girer girmez bir yürüyüş yoluna girmeye gerek olduğunu düşünmüyorum ben. Biraz daha derinlere ilerleyelim. Yani şöyle ayıların falan olduğu yerlere. Ondan sonra yürürüz. Buradaki ağaçlar daha küçük ağaçlar. Yani düşünün, bunlar daha çok küçük ağaçlar. Şunlar zaten küçük ağaçlar da. Bu arada biz 4 gün Costco'nun orada kaldık. Niye 4 gün oradaydınız derseniz çok fazla yağmur vardı. Sonra fırtına başladı. Fırtına başlayınca hadi biraz daha kalalım dedik. Hatta hala kalsak bugün de kalacaktı ama bir gün ilerleyelim dedik, artık yeter. Wow. Ne kadar büyük ağaçlar. Unutmuşum ben bunların bu kadar büyük olduğunu. Tabii buradan yol geçeceğiz diye bir sürü ağacı da kesmişler. Muhtemelen kesmişlerdir, evet. Bu ağaçların şöyle bir özelliği var. Bu kadar uzun olmalarına rağmen yaklaşık 120-130 metreleri buluyor yükseklikleri. Kökleri çok kısaymış. Yani yaklaşık 3 metre falan kök derinliği oluyormuş. Ama özellik alttan köklerin birbirini tutması. Yani bütün kökler şu şekilde birbirine sarılmış durumdalar. Arkadaşlarıyla birlik oluyorlar ve herkes birbirini koruyor. O yüzden çok fazla fırtınalarda şununla bunda devrilmiyorlarmış. Ve o yüksekliği, o derinliği dik olarak tutabiliyorlar. Redwood'ların bir özelliği daha var. Burası Kaliforniya. Kaliforniya'da yazın çok sıcak oluyor hava. Yağmur yağmıyor çok fazla. Ama bu ormanların üzerine denizden buharlaşan suyu çeken bir şey var. Ve buralarda aşırı sis oluşuyormuş. Evet, işte karavanların durduğu bir nokta burası. Biraz da homeless'ların evleri falan gibi duruyor sanki, karavanlardan daha çok. Enteresan bir yer. Eski püskü arabalar. İnsanlar durmuşlar burada. Her neyse. Denizden yükselen veya etraftaki nehirlerden yükselen su buharını burası çekiyormuş ve her sabah burada çok yoğun bir sis oluşuyormuş ağaçların üzerinde. Ağaçların o kadar uzama sebebi de o. Yaz kış bol miktarda su alıyorlar buraya. Yaklaşık günlük 16 galon civarında su emiyorlarmış galiba. Öyle hatırlıyorum söylediklerini. O suyu yapraklarıyla da emebiliyorlarmış. Öyle bir özellikleri varmış. Dolayısıyla yaz, kış, kurak, sulak hava fark etmiyor onlar için, sürekli büyüyorlar. Pepperwood diye bir yere geldik.
50 kişilik bir 50 kişi yer. yaşıyormuş burada. Population 50. Nerede yaşıyorlar acaba? Şurada var mıdır bir 2-3 kişi? Üç beş tane ev var sağlı sollu. Zamanla gelmişler, buraya yerleşmişler. Evet, o yüzden onları çıkartamıyorlardı. Burada Redwood'un içinde yaşıyorlar şimdi. Flooded. Su basmış yolu. Çekilmiştir herhalde bu saate kadar. Akşam o kadar çok yağmur yağdı ki burada su baskını uyarısı verdiler her yerde. Yolda gelirken gördük Ya zaten. bir de- Epeyce bir basan yer vardı. Buradaki şeylere inanamıyorsun ki yani. Adamlar 100 yıl önce demiryolu geçidini kapatmışlar. Hala demiryolu geçidi diye bir şey var. İşareti duruyor değil mi? Saati var. Bugün benzinlikte başımıza gelen neydi? Bir tane pompa bizden öncekinin önündeki almamış oradan benzin. Biz bekliyoruz ki adam ilerlesin. İki tane benzin pompası var. Öndeki pompaya birisi girdi. Arkadaki adam arkadakinden almıyor. Dedim niye almıyorsun? Benden önceki almadı. Bozuktur herhalde dedi. Bir tane görevliye dedim bu bozuk mu, çalışmıyor mu? Yo, çalışıyor dedi. Ben yo çalışıyor deyince öndekine hani git ileri de ben alayım o zaman dedim. Ben alırım dedi. Durdu, o aldı. Yani ben orada sormasam insanlar o almadı, o da öbürü de almadı, öbürü de almadı. Öyle bekliyorlar. Yani biri biriyle konuşmaya korkuyor. Amerikalıların hepsi değil belki ama birçoğu böyle koyun. Şu ağaç, ölümsüz ağaç dedikleri, yaşının 950 ile 1000 yıl arasında olduğunu düşünüyorlarmış. Height 298 feet olması lazımmış ama 248 feet mi şu anda? 50 feet'inin alttılar acaba? Devrildi herhalde. Ha, evet, 1908'de bir tane yıldırım düşmüş üstüne. Sanırım o zaman üst tarafı düştü. Bir sürü ev yapılabilirmiş bundan. Şöyle biraz geriye çekilelim. Üstünden düşen parça bu olabilir mi acaba? Böyle kocaman bir ağaç tepeye kadar çıkıyor. Bu ağacın uzunluğu normalde 298 fitmiş. Yani 90 metre mi? Yani 100 metreye yakın. 90 metre. 1908'de bir yıldırım düşmüş ağacın üzerine. 50 feet'ini yani 15 metresini falan düşürmüş. 248 feet uzunluğunda kalmış. 1964'te de ağır bir sel atlatmış burada. Ama hala yaşamaya devam ediyor. Şimdi bakacağız bakalım başka ne ağaçlar göreceğiz. Bak Redwood'larla alakalı biz görmedik ama belki görürüz. Görmeden önce yapabileceğim bir yorum daha var önemli. Onu da sen anlatmak ister misin? Ne bir şey? Beyaz ağaçlar. Evet, albino ağaçlar. Bünyesine çektikleri kimyasal maddelerden dolayı ağaçların yaprakları beyazlıyor. Arada bir böyle bembeyaz ama tamamen yaprakları bembeyaz ağaçlar oluyormuş. Sanki üzerine kar yağmış gibi. Tamamen beyaz. Hiç görmedik. Bakalım belki denk geliriz bir yerde. Onlara albino redwoodlar diyorlar. Sekoyaların bir çeşidiymiş. Kimyasal maddeleri üstlerine çekip ortamı temizliyorlarmış. Burası turistik bir bölge. Hayallerimin arabasının eskimiş hali. Hangisi? Şey vardı orada, kamyonet vardı, eski kamyonetlerden. Bak şurada ileride bir tane daha var sağda. Abi yani. Çok güzeller ya. Tamam, bu çok paslanmış, çok eski görünüyor ama güzel araba işte. Seviyorum ben bu eski kamyonetleri. Ya bu arada biz size hiç söylemiyoruz. Siz de hiç yapmıyorsunuz. Ya lütfen kanalımıza abone olur musunuz? Bir de bize bir yorum yazsanız. Şöyle bir nokta koysanız bile yeter. Bir yorum yazarsanız biraz öne atarız belki. Bir de like. O da güzel olur. Yani kimse zaten seyretmiyor. Bari seyredenler bunları yaparlarsa biraz hareket gelir kanala. Belki siz 1000 kişi falan seyrediyor. O 1000 kişi bir like atarsa, bir beğenirse başka bir 1000 kişinin önüne gider. Belki onlar da beğenir. Ne güzel olur. Kocaman bir camia oluruz. Çaylak ihtiyaç camiası. Çaylak. Oh. Düşen ağaçlar ne kadar... Ya o ağaçta düşenler var ya, onlarda daha çok anlıyorsun ne kadar büyük olduğunu. Tren yolu köprüsü.
Bunlar tabii onlar için tarihi köprüler olduğu için görülecek ve fotoğraf çekilecek alanlar arasına koyuyorlar bunları hep. Oraya dönelim mi? Oraya. Dyersville diye büyük bir tane daha gene ağacın olduğu bir yer olması lazım galiba. Eğer o şeyin adı değilse. Hem de bir kahve içeriz ya. Çay içeriz, kahve içeriz, bir mola verelim. Olmaz mı? Olur. Burası inanamayacaksınız ama şu anda durduğum alan bir küçük şehirmiş aslında. Kızılderililer buraya Liktudadun diye bir isim vermişler yıllar önce. Bu nehrin ismi şu anda Elk River diye geçiyor. 1876'da bu nehrin üzerinden bir feribot buraya kenara yanaşmış ve buraya adı Charles Dyer olan birisi yerleşmeye karar vermiş ve Dyerville, Dyer'ın köyü diye bir isim vermiş buraya. Soyadı Dyer olunca. Ve daha sonra burası uğrak yeri olmuş, kocaman bir şehir olmuş, okul olmuş, oteller olmuş, kereste fabrikaları vesaire bir sürü büyük alanlar olmuş. Bu gördüğünüz alan insanlarla dolup taşmış. Buradan bir yığın ticaret yapılıyormuş. Meyveler, sebzeler buraya getirilip bırakılıp buradan daha sonra nehrin aşağı yerlerine taşınıyormuş. Arkamızda bizim geçtiğimiz Avenue of Giant bölümü otoban haline getirilmiş, otoyol haline getirilmiş. Aynı zamanda ormanların da kesilmesi, katledilmesini de engellemişler burada. Kesme yasağı koymuşlar. Ama sonra 1955'te 3 yıl kuraklığın arkasından çok büyük bir sel gelmiş bu nehirle beraber ve nehir ne var ne yoksa burada şehre ait. Zaten o zamanki yapılar ahşap. Her şeyi almış, silmiş, süpürmüş. Onlar da yeniden kurmamışlar şehri buraya. Ve gözünüzde canlandırın. Burada oteller var, okul var, fabrikalar var. Bu yolun üzerinde tabii. Bu ormanın arkasında bu bölgede. Ve hatta belki şurada nehrin altında belki de nehir de yol değiştirdi. En yüksek erozyon yapan nehirmiş Amerika'da burası. Elk River. Karşıdan da bir tane demiryolu köprüsü geçiyor. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme Tanı. Düşün altındaki yatanı. 1 saatte yok olmuş. 1 saat sürmüş buranın tamamen yok olması. 30 feet yani 10 metre aşağıda kalmış her şey. Üzerinde 10 metre yüksekliğinde hafriyat varmış şu anda buranın. Tabii ki ilk seferde bu hale gelmemiş. İkinci seferde 1960'lı yıllarda bir sel felaketi daha olmuş. O zaman artık tamamen sıfırlanmış. Eyvah, burayı da kapatmalar lazım. Bak su basmış burayı. They told us we were rookies. They claimed our time was done. They said we'd never make it before the setting sun. But dust just fuels our vision, and scars just mark our pride. The wind can shake our mission. We ride with time and tide. They said you're just rookies. They said you're too old. They said you want